Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Беслан Дбар иазгәеиҭеит гәахәара дула ишрыдыркылаз ансамбль иалаз Аԥсныҟа раара. Аԥсны иҳамоуп имаҷымкәа акәашаратә коллективқәа, ҳаиҭанеиааирақәа рҳәаақәа рырҭбаара акраҵанакуеит, иҳәеит Дбар. Иҳамоуп ҳарҭгьы аԥсуа ансамбль хәыҷқәа, хәыҷқәа злоу, раионцыԥхьаӡа, қалақьцыԥхьаӡа ихҳамам ыҟаӡам. Дара убарҭгьы инеибарбаны, арантә уахь инеиуа, дара уа рыҩнуҵҟа еибабаратәа, убри уажә наҟ-наҟ убас еиԥш амҩа ықәылаҳхыр ауеит. Ҭырқәтәылатәи акәашаҩцәа ргәыԥ Аԥсынра ҳәа хьӡыс измоу арахь иаауеижьҭеи ҩынтәуп. Дара рҟазара ҳаракыла ахәаԥшцәа дыршанхахьеит. Сынтәагьы Аԥсны еиуеиԥшым ақалақьқәеи араионқәеи рҿы аконцерттә программа ала рҟазара дырбараны иҟоуп. Аделегациа аиҳабы Месут Папба ҭабуп ҳәа ахиҳәааит ирзыҟаҵаз ахаҵгыларазы. Сакариа ҳазааиз адернеқь, абхаз, абаза аԥсуаа адернеқь аиҳабы Абгымба Орал, уигьы даара салам иааишьҭит. Ҳара уажәраанӡа Вадим Ҳаразиа даҳдыруан, цәгьа бзиа даҳбон. Уигьы ҳахахь даауеит. Шәусқәа есқьынагьы ибзианы Анцәа ҳазшаз иҳаирбааит. Месут Папба иҳәеит, Сакариа ақалақь аҿы инхо аԥсуаа рхыԥхьаӡара шмаҷым, аҳәара ҟаиҵеит аԥсуа бызшәа амырӡразы Аԥснынтәи арҵаҩцәа нарышьҭырц азы. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы иазгәеиҭеит, уи азҵаара ахшыҩзышьҭра ду шарҭо, аамҭа кьаҿк иалагӡаны арҵаҩцәа шалыԥшаахо. Официалла шәарҭ аҳәара ҟашәымҵаргьы, абра ажәала ишәҳәаз уи ҳара ҳзы документк иаҳасабала иҳадаҳкылоит. Арҵаҩцәа аԥсуа бызшәа дзырҵаша, хымԥада, аамҭа ҳамоуп, мызкы, мызки-бжаки, абри рхи рҵыхәеи ала изылшо. Уи изҭаху рацәахар ауеит, аха иара алҵшәа ҟалароуп раԥхьа иргыланы, аԥышәа змоу, изылшо арҵаҩцәа ҳрышьҭалап, иаҳԥшаап. Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Вадим Ҳаразиа иҳәеит аԥхьаҟагьы русеицура аҽшарҭбаауа, аҳәаа нырцә иҟоу ҳашьцәа рыԥсадгьыл ашҟа рырхьаԥшразы иҟаҳҵаша рацәоуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Адернеқь ҩышықәса анахыҵуаз, ахәыҷқәа убра еилагыланы, зқьҩыла ауааԥсыра ахьыҟаз Сакариа ауниверситет аҿы убра ақәгылара ыҟан. Иааҳәын са сахь рнапы инарҟьо, Аԥсны ҳга, Аԥсны ҳга ҳәа, рызегьы еизҿакны ианырҳәоз. Уа нас, ҳәара аҭахума, исмаҳазшәагьы сзыҟаҵаӡомызт, уи ҳахаҵгылеит, уигьы ари акыра аамҭагьы хәыҷык аџьабаа уахьгьы арахьгьы иадаҳбалазаргьы, иахьа ара иҟоуп, рыхәышҭаараҿы, рыԥсадгьыл аҿы. Ансамбль Аԥсынра артистцәа Аԥсны рыҟазаара иалагӡан еиуеиԥшым аиԥыларақәа мҩаԥыргараны иҟоуп. Ахәаԥшцәа ирыздырхиаз апрограмма аинтерес ацуп. Убри анаҩсгьы, ҳаԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы дара рзы еиҿнакаараны иҟоуп атәыла аҭоурыхтә ҭыԥқәеи аҭыԥ ԥшӡарақәеи раҭаара. Фатима Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.